Azul fell-awen, azul fell-akent. Ass-agi nerza-d ar uxxam-agi i yebnan akka s ublaḍ. Ablaḍ i s ixeddmen at zik-nneɣ. Ahat yuɛer, ahat yeshel, ahat yecbeḥ, ahat iwenneɛ, ahat ɣlay. Ameslayen-agi akk i ten-nemmeslay d Mass Naṣer Waras, si taddart n Genzat, d yiwen i ixeddmen ama d asɣar, nerza ɣur-s ar uxxam-is, nufa-t ixeddem asɣar, ama d ldisa, ass-agi nruḥ-d ar wayen icudden la maçonnerie, amek i ixeddem la maçonnerie-agi-na deg ublaḍ, ahat tuɛer, ahat teshel, d imeslayen ara ɣ-d-imeslay akk fell-asen netta, ddu-d yid-neɣ di reportage-agi. Azul fell-ak a Mass Naṣer. Azul, merḥba yes-k. Imi Naṣer d yiwen yesɛan ifassen s waṭas, nwala-t d ldisa, di taddart n Genzat, nwala-t d asɣar, ass-agi nusa-d ad k-nwali deg ublaḍ. D amaṣun. Donc, Mass Naṣer, keččini d win i d amaṣun. D amaṣun. Amaṣun n zik n tura. N zik n tura, voilà. Xeddmeɣ akk la maçonnerie, la maçonnerie générale. Donc, Mass Naṣer, wala axxam-agi tebniḍ s ublaḍ, tefkiḍ-as udem n zik. Ah, oui. Terniḍ-as allal n tura. Akka. Lweqt idumandi-d annect-nni, axaṭer tura zik ulac trisiti, ulac aman, les sanitaires akkagi, am tura. Tura ilaq ad s-tprépariḍ akk allalen i iwulmen i tmezdaɣt. Donc, ablaḍ-agi, a Ccix Naṣer, walaɣ txedmeḍ même les arêtes s-yes. Walaɣ txedmeḍ, walaɣ yella i yeqqaren, bac akka twaliḍ i win ma yebnu ablaḍ, ad tmuqleḍ ar les coins. Tixeddiyin, tixeddiyin, ilaq ad neǧrent, ad wenɛent. Yuɛer i lxedma? Yuɛer, yuɛer, bien sûr, yuɛer, mais d lḥaǧa yellan, xedmen timezwura-nneɣ, ɛzizet fell-aneɣ. Yiwen am nekk ḥemmleɣ aẓru wala lxedma-agi n lyajur-nneɣ. Donc, ablaḍ-agi yeɛjeb ama i win ad t-ixedmen, ama win ad t-id-yerẓen daɣen. Oui, bien sûr. D aẓru. Ma yeɣli-d fell-ak ad k-yeqreḥ, ma teɣliḍ fell-as ad k-yeqreḥ. Aẓru, mais yecbeḥ, yerna d asemmaḍ deg unebdu, yeḥma di ccetwa daɣen. Ah oui, yesɛa aṭas, aṭas n tlufa yelhan. Yesɛa, yettprotiji f lḥemma n tesmeḍ, yesɛa l'épaisseur. En même temps, d lḥaǧa yellan ɛzizet. Ɛzizet, xaṭer d tagi i yesseṣren imezwura-nneɣ. Malgré nɛettaben, mi nessaren, zedɣen, tiwaculin-nsen akkit ddaw udɣaɣ-agi tent-id-sekren. Donc, les maçons daɣen tura ur mazal ara aṭas a Naṣer, a gma, xeddmen ablaḍ-agi. Ulac, ulac aṭas, ulac aṭas, yeɛteb. Alors, tibitin tura, les jeunes, lɣaci n tura, tibitin n leɛtab. Donc, lparpal kan d lyajur tura. Parpal d lyajur, ttqelliqen cwiya, parce que wagi yettawi lweqt, yettawi lweqt, bien sûr, ṣṣur d amahraw. Daɣen nekk imdanen i ten-yeǧǧan irewlen d leɣla, ama d afus i t-ixedmen, neɣ nik, afus, neɣ lbiɛ-is, neɣ transport-is, neɣ aṭas, aṭas. Acḥal i yesɛu deg tehri ṣṣur? Wagi xedmeɣ-as 55, 55 centimes. Même iqwasen-nni hna walaɣ ṭṭiqan, tiwwura, kečč i ten-ixedmen s ufus-ik. Ah oui, d aẓru, ad neǧreɣ-ten, la patience kan. Ad neǧreɣ-ten, xemmeɣ-ten arkad, arkad iṣeḥḥa. Donc, keččini akken i qqaren-ak, keččini i d amunub, kečči d amaṣun iman-ik? Nekk i d amunub, nekk i d amaṣun, weḥd-i. Parce que lɣaci, les manœuvres, tamezwarut ttagadeɣ fell-asen, aẓru yuɛer. Imecṭaḥ-agi, ur zmireɣ ara ad s-xedmeɣ. Walaɣ iwsawen-ihenna, txedmeḍ lḥiḍ d arqaq cwiya. Acimi? Winna xaṭer dû à la hauteur, aṭas le poids i yellan da, d aẓru, dinna yusa-d yettma au milieu. Alors, pour éviter l'accès de le poids, xemmeɣ-t, réduire-t cwiya s lyajuṛ, cwiya da. Walaɣ-k deg les coins-ihenna, anida, lawan anida i teǧǧiḍ imukan itiyuten, ansa ad tesɛeddim lxyuḍ n trisiti. Tgerḍ-as-d, yella l'architecte i ixedmen yid-k neɣ iman-ik? Ala, bab n uxxam i yekkumandin, i d-yennan eǧǧ-iyi les entailles pour la tuyauterie akked l'électricité, ǧǧiɣ-as les entailles akkenni. Donc txedmeḍ la cave, txedmeḍ, Oui, la cave, l'étage, yettma le deuxième étage, après rez-de-chaussée, ayen iwsawen-ihenna, la terrasse. Donc mazal tettkemmileḍ asawen. Winna c'est bureautique. Win ufella. Ixxamen, les escaliers, txedmeḍ akk akken ilaq lḥal. Ah, oui. Nessaram asma ad tfak, ncallah, a Ccix Naṣer. Ncallah. Fud member ad teqqim akka. Ad tekker, ad texdem les joints, ad tejwanti akkit. Ar daxel, ad tfini. Ad tfini ar daxel, bien sûr, ad tfini. Llan imukan ara yeqqimen d aẓru akken. Ma d jointage ad yili, jointage général. Donc, lḥara annect-agi, Allah ibarek, yezmer ad d-tiniḍ ad teqqimeḍ fell-as d iseggasen ara tt-tfakeḍ. Eh oui, mais parce que yella deg-s ubiṭun, atan iɣumm kan ubiṭun. Llan les piliers, llan les ceintures, tella la dalle, aṭas n tlufa. Donc, abiṭun mačči nekk i t-ixedmen. Abiṭun ixdem-it yiwen umaṣu qqaren-as Smaɛil, Smaɛil Ubju. Nekkini xedmeɣ aẓru. Tanemmirt-ik a Mass Naṣer, k-iɛan Rebbi, imi tettqbileḍ-aneɣ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Deg leɛwayed n zik-nneɣ, deg yemɣaren-nneɣ, ixxamen-agi, xaṭer-nni sɛan rriḥa-nni n zik. Ah oui, ah oui, bien sûr. Rriḥa n zik. Ma tmuqleḍ hagi la mebɛid taddart neɣ axxam ara yebnu s ublaḍ, yernu-d ccbaḥa i taddart, yernu-d ccbaḥa i tmurt, yernu-d ccbaḥa i ugama. Yerna la durée de vie-ines yettɛeṭṭil. Yezmer ad ten-id-afen acḥal leǧyal bac ad t-id-afen akka yebna. D'ailleurs, d ayen nṭalay, atan bnan-ten s wakal, atan mazal-iten ar ass-a d siècle i ɛacen. Nwala tura les façades n berra akk i cemtent, d lparpal ur tfinint ara, cemtent, ur ḍiɛent ara. Même finint, sexṣarent même ṭṭbiɛa, même la ville neɣ i taddart neɣ. Yettbeddil udem. Yettbeddil udem, akken i ibeddel akk. Surtout a xali Naṣer, tura aql-aɣ yiwen lweqt, walaɣ-ten tfinin ar daxel, ar berra xaṭi. Kan ar berra tfinin, ar berra ad cebḥen. Lukan i sɛan yiwet l'architecture akkagi, lukan i ttaken lqima i umkan, neɣ i ubrid, neɣ anida i bnan, akken ad s-fken lqima, ad xedmen lḥaǧa lɛali i ccbaḥa n tmennaḍt, i ccbaḥa n tmurt. Mi tura kul yiwen amek i yezmer ad yebnu, tazmert daɣen, les moyens, la matière, aṭas n tlufa, aṭas n tɣawsiwin i yeǧǧan lɛebd ad yebnu kan, ad yesḍer kan, yerna zik ur bennun ara aṭas, tura win yekkren ad yebnu, ad yebnu aṭas n yexxamen, une terrasse tameqqrant, afrag ameqqran, donc trop d'espace i ttawin. Mi zik ur ttawin ara aṭas l'espace. L'espace-nsen d afrag. L'espace i tmezduɣt, ma iḍul 10 lmitrat. 10 mètres, 100 mètres carrés. Tanemmirt-ik a Mass Naṣer. Merci. Ncallah ad d-nɣer ɣer uxxam ad nɛiwed, ad nessekles ɣef ṣṣɣar, ad nemmeslay ɣef ṣṣɣar, u ad nessekles di taddart n Genza, tajmaɛt-nni txedmem, tecbeḥ mliḥ mliḥ, d ifassen-ik i tt-ixedmen, d ldisa, d kra ma yellan akkit. Tanemmirt tameqqrant a Ccix Naṣer. Ɛawnen-iyi warrac-nni, ɛawnen-iyi mi ara sen-ṭrasiɣ s ukeryun, llan igad i ixedmen cwiya s la peinture. Sinon, akka i ixedmen, juste bac ad d-sneɛteɣ i les jeunes-agi n tura, amek i ttɛicin zik, amek i ddisiniɣ agelzim, tagelzimt, akk allalen-nni n zik. Llamba, si necɛel zik. Mazal kra n tiktiwin ad tent-nexdem, ncallah. Tanemmirt-ik. Merci, yeɛṭik.